El leopardo de las nieves, también conocido como el fantasma de las montañas, es una especie elusiva y en peligro de extinción. Su pelaje espeso y moteado lo camufla en los paisajes nevados de Asia Central. Tiene una cola larga y gruesa que utiliza para mantener el equilibrio en terrenos escarpados. Es un maestro de la escalada y puede saltar grandes distancias. Su adaptación al frío extremo lo convierte en un sobreviviente en altitudes elevadas. Sin embargo, la caza ilegal y la destrucción de su hábitat amenazan su existencia. Los esfuerzos de conservación son fundamentales para proteger a esta asombrosa especie.